tokobeka ritangaso kuri ndaso bonge na ndaso bwamanya igoro y'Enyagitari ya Bosongo nkikiragere gose oli Obokoreri ase Enyagitari eyo otari Obokoreri ase Enyagitari engao ntobwata mo marketing manager oyo gochigototebia eritari ae na ende bene kero kwarigirio Obokoreri ase Enyagitari eyo inkigosekeragere oegene nonye n'abakoreri mona abanyagitari abo barase Enyagitari eyo Enyagitari tonere no aregaiga igotobwate marketing manager amono Enyagitari omonene gose Enyagitari okoro Obokoreri bwaye ase Enyagitari ya Bosongo igoso bwamo tobaisa gosuke kiagera bono no twikira sensemo ya bene ensemo yengenche nene erengete igoro ya afya yemebere ya itobu na mwanya bantu kiagera nkurwara tole twari Obokoreri ase Enyagitari gona kibachire gaiga batatebyo bwa Bosongo hospital bagendrete kurwa mangana maya alimwe iwe tokuraria ende batatebye ngencho ne yakibakurwa free medical camp free optical consultation iyo tanyorande bosa igo bona mangana na mayara ase Enyagitari yeiga ikaranso ike tobwati gwetera senchira ya online platform Ndizi TV News Digital waigansema ya YouTube na otolemna Ndizi TV News abaigo ase SMS number neirigoro gabo ase TV yao naboko ngea gutumari ibolo lyao ocha sabagani baito gase studio egere batatebia mange ende banyare ko bago koiraneria asenchira ebwenerete nchena bora mbolie nsinyugo koiraneria asenchira ya bene kolendekero baikira ase studio nigo babwata machibu ase bichara byabo asekendigions kelioganetie yogendera gutubwata asenchira ya bene kurubono iga mpaka chikora gachinsa isato chemambe abono ende twanyoli rwake kolenderire moliroche namangana yokweroberia nabwata yae kolendege ntokengencho baikire ase studio igo karibu sana tochaka monaya na ende tokore abagani baito karibu sana ase studio eiwe nga mwekire inka ime ya Ndizi TV nero bwansu Gusii una erebutambe introduction nero tokorakora egero monto manyanga ke abagani bakari na sara ime yegetaseni kya Ndizi TV mbarabyaba ekero tokugenderera mutwe bamanyanga nigo bale na nyarebe kurwasa Enyagitari ya Bosongo tuchagere kurwasa koboko kwanegwo kobema ategaria otumanyeria tali yao kokorigeria garia baligeri no bale megaria imeda no nyene familions ya Bosongo hospital ono ba tune bagote bangatiga barigereri bararangana kya bantu babo bakora mangana karibu sana bia mono asamali etanguru kusamwe ombati nyambunde igondo Obokoreri Bosongo hospital bunu marketing manager bono litangani nkora kwania bategera linga mbia muri mwensi na barigereria bono litangani nataka kurue position ya Bosongo hospital singinjugwata yabanga jinsa chiaerire Bosongo hospital ekero kuru town Kisii town gocha Kisii Migori road igere ase junction ekogenda Migori na ekogenda Kisumu no tole off the road only 50 meters lakini kule para na boyiroche Bosongo hospital ne Enyagitari nene na maliko nale nchira ase jibana na yande nale se building igoro so abo no Bosongo hospital mbia mona sana yo minto Samuel ero tenete mangana yo bonia yani muna ntitoko ani getaseri kya Ndizi TV era na ero tenene to bonio gotebinga Bosongo ningi yase ngencho ya 1 2 3 igona ero tolenere ase studio korbona igamba komalio gatigati karibu sana daktari naboko nyali mwancho muligeria Marieta I think I had you some time last year kolende na waranyora abantu bebire naboko mainyolia Marieta and then kiyo kara Bosongo so that we begin mbiyabona sana njenkoro ku Dr. Orato Lindon njene medical officer general practitioner gari Bosongo hospital I also double up na head of clinical services section ya maternity chinyinge so no tore garero through koruchita liki 13 baka chitaki 20 tuko camp neregendret a medical camp actually ya optical services abantu bagocha tukonya bacheki amaiso so ne camp egendret it's a free camp yani area bosa abantu bagocha bacheki ubani gukonyeka nazamanga ya amaiso asante Dr. Lindon Orato nero Enyagitari tukurwa Enyagitari ya Bosongo utambekera ngo kwana igoro ya mangana maternity services egero to mention ya advert ya Bosongo hospital ni narito batabango Enyagitari amanokoro kwa Dr. Lindon Orato amangana maternity services
mosubati no igwete bobenda no tagete scan no tagete x-ray aye mocheke karo gwikire Bosongo Hospital igorero nero yo bunoro chakororekana iga they are very handsome my guests igobara bantu bari smart babwato bonko obonge batagete gosanganetwa senchera ya bene tuchakiro yo minto Samuel twegure Enyagitari Bosongo for a long time montona tayobono utanyemanyeti korende nabona ndokora tonyoria nga why Bosongo ninki nje Sara Nyarangio Ntita ndatigere Enyagitari chinde march all the way mpaka Bosongo ndose ogembo mpaka Bosongo nki kekere Bosongo iyo bia mono muraria Bosongo Hospital ne Enyagitari ya kabeiro sichinga kichiaitire naende ya beiro inga kientambe lakini koiro ne management yenyia eyibono tole intwe ya ire 2 years miaka ibere na Bosongo kwambulira ngantebe why Bosongo no those other ones tali chirichinde Bosongo ne Enyagitari bonero equipped ebwata Obokoreri bwe igoro mono Enyagitari noroche doctor atoga na Enyagitari balieta masomo naende bagokora igasingia ase chinga kichiga chiabere chigweta uchimaega twakorera Obokoreri obu nyoe na abantu baito isiko nabo batoitabete nga mbia tokoba services ogende Enyagitari busafi buri igoro Obokorerie mariogo taiko likera urato oyo toiko likera mu ruire mariogo tumutomachi kugura isiko intwe igo toko make sure nga twakoire ngonye lia to miss by bad luck igo toko gwikaransia abu toko tebio ganye tumo omonto atolentere guse twakesi mise supplier atolentere liogoriria. Are you sure Samuel? That is what we are doing. Morigo to toma iskari to gora mariogo because that's the nature. No. We will be asked we don't do that. I'll come and confirm. Yes, but please. Congratulations onye abaruire bakonyora mariogo buna bwenerete batari guchikugora na inda Sunday. Igo na inche ine point ya gari na inche ndusi somewhere. Yes. And at Bosongo Hospital. Daktari, mentera ga kyasengejo na no magori ga si ole ntara jensemo ya kabisa na hina bogora mentera because you are working there na maene bona Samuel agoteba Sabuna Samuel agotebaro ekene actually what you can say is Enyagitari ya Bosongo one thing we are proud about ni yuna kokosoa na bogoso nyore services angi Chonspi the same place including amuna gotebe section ya mariogo kogoche Enyagitari Sachine utoko frustrated yo kwanda Enyagitari gwata bigwa marioga tayo ogenda ogore nandi gose monto konyora ne kaje yawe ene chaye kutumia wame gotebwa marioga nanto konyara kwego atakiro endo ogore nandi guchisiko apart from a few Enyagitari ya Bosongo okonyora chinsa chinde kogoswa okonyora marioga and the other thing to whatever specialized services ne to gokone rero optical services chichi amaiso amaiso ne gendo kenete ko very vital so mubere wo koruririo montako akoiboru meta montako no ritanganira mwana sokire igaba skodiga nandoche ndobeto mwana kororare very vital questions kero utaka mwana ga korora nako korora mamu mwabo goki so for around 8 weeks okonyoro mwana ansire korora alafu nani tumeta maiso no kogenda rikogota akogenda rigosarika ine gendo kere no moloso month akito korora banda banga bagotu tizashinga bari konyara korora buye bagotu mu konyara bansire koigo ibintu bibirore ibintu buni igobona some of those services actually offered isikera age group kurwa sabana bakabantu bajya bagotu bakabana be school bari bakotari konyara korora buye yoro mwana tari kokora buye singe njitari konyara korora buye abana bana baranyare gokonyeka section just bigari Bosongo Hospital. All right, tumanchu murigereria Samuel, head of management koro Bosongo Hospital na Dr. Lindo Norato amangana head of maternity services na mangana ande Enyagitari ya Bosongo bagende togoto tebyo buya Enyagitari ya Bosongo Hospital eyokora toko irukia litangaso liabo asenchera yobekera no embono mambintu mention ngokwanera tole igoro ya optical consultation umorobeli yogendere to chaka uchakira chitariki 13 wika chitariki 20 bwabosa
orwari wa maisao mbatotebie kadi ya NHIF na kigutumika guseteri gutumika mbatotebie no na aborokiwa be skuru che secondary na baromba bwate medical cover yabo na ki bakorwo Obokoreri Enyagitari ya Bosongo yo mto Samuel mwatatebire obuyo bonge amangana yobo chenu birangombiro byeigoro nerange teriare mono montara achandike nganga ingo chikoyenyora personnel igo babwato bumanyi bweigoro gati abo Dr. Lyndon obwate very sharp na Enyagitari bamwe abo boigo noyo mto Samuel boigo maito gwikobe sharp umanye koraria igoro ye Enyagitari yao anya toko ba sharp no muntu komotebia gukanya gotebinga ya yenjere gwantebire hapo umenidanganya na umeongea hivi lakini nende echunga tiyo byo bonge singecho chinga kine biroganga na mentero buya bondo bonge korende atwarorire inga obujambororo Enyagitari ya Bosongo kero kende karonkoraria litangaso lia Bosongo nkorande nga mubwate amangana pediatrics mangatima sana alikuwa ni daktari ngwana bobe kindo no Enyagitari ntobwata mangana gynecology ntobwata mangana orthopedics yes ntobwata mangana x-ray and whatever chi service echo Samuel Karato the clear picture igoro Obokoreri no bondo bonge birito mention is just some of them wana bagotosokeria totebie list ya services chikoba offered Enyagitari ya Bosongo omonto rende tabwanga maternity yoke karororo na maana yes karibu bia mono moraria Enyagitari ya Bosongo buna kwa mention just a few ntobwate tiga tuchakire bono isiko tuchakira outpatient tuche inpatient ntobwate aria outpatient ekero kwa likirwo korro Enyagitari ngukurikira arogende lab ntobwate lab is very much elaborate enene hardly tokoira tests kero totaite kurani tests hardly we take them out unless with chiri bwate special cases na chitura iresiko mwana na COVID-19 maybe cancer and chiri so ntobwate etieta ase Dr. Into wamenyete bakobera barabuta ireisura banyorobis bakobera tieta etieta yito nero ne tieta nene na ende actually ere ya kabere ndatebe ya kabere ase KTRH ase ngencho engineer equipped Dr. Lyndon Nara nebwate machine ekero muntu ale procedure egendete kumuligereria mo especially samauga ili kuruku and I so dero nkelinga ngoko bekerwe chuma bwachi kuna ko discover isiko ngaya babugeka igoko bekerwa na ende gento gelikialigereria giate bangeke ne chuma ya beirebia bono muwiri agende gutimuka aya ndobwate na ende mangana chiward chito ne chinene chire very spacious very clean chibwata macha muliro na ende n'Abanyagitari at the end buno ward ye ko extend kurwali paka abono na station yere Enyagitari arange na barwaire baye Enyagitari aro lioka 24 hours so muntu tayora arwa akikona gutumira nganga Enyagitari akale yes amone bibinde kwateba ntobwate orthopedic ntobwate pediatrics ntobwate binte binge just to mention a few Dr. na bakobeka na bakomentera abo so komenta ntobwate tokoreka ICU services ICU mina baborere bari barwarete kabisa batari konyara ko maybe go support ko yukwena boka for some time osenkora yatigire gwaka for some time inde ko bakonya tinse chizo njiro konyara ko bakonya mpaka enkora banza ko kwena boka enkora yirana so njiro rabakonyi that's na barere bari barure theater for example barwarete mono kabisa abono wago benefit from ICU services afunto wate tokoreka renal services renal ni chinyigo sabare bari bakoka ni dialysis afunto konyara ko bekera chikoka dialysis catheters ni tonyara ko bakora dialysis ni fully funded na NHIF okay so those are among other services mna kwa ngoteba it's mna ngoteba pediatrics ne ya bana okay so
about the pediatricians when I talk about on board, but if specialize more about orthopedics when bari ba mauga, about the general surgeon chiro, baka bari specialized, kunyana bari gokonya, abantu bari bota maraira aya. Igo those among the services chikoba offered as Enyagitari ya Bosongo, at least chionsi p 99% services nchira as Enyagitari ya Bosongo, no nyeto gukwa nanke toiso kwa na chionsi p to kwa na lito koligima. Talibo nageko eranga we speak a few of them kurende chiabo mobwe kanonga Obokoreri obonge obuya bwebirango bigoro nigo bikorwegwa as Enyagitari ya Bosongo. Mwacho munanye mbono waso ira segeta senikiao ase TV yao ngwa kwanchukana na kwarenge nigo tole nabateneneri korwa as Enyagitari ya Bosongo hospital igotoka nsa enchera ekaroko enda chisemo cha Bosongo wochisuneka abono bale angegaria angena daraja gari motu wakeiga chimite 50 choka korwa se para yelami buno yo minto Samuel yakebeka nigo bana tobese guchandika na bibwata marika manene bujana bako yerora egero sorro onyore Obokoreri yo minto Samuel nigatene tamangana yobonya usamangana marketing as Enyagitari ya Bosongo metekere company kere department nebwate omoteneneri ororo tokonyoranga Dr. Lyndon nere nando kare guchikoraria igoro Enyagitari na kong igomba bwate departmental heads kero montega sia ene manyakanete boikiranu na kikiagera bachagaiga oyatokonye gototebia igoro ya Enyagitari ya Bosongo igwete buna totebiria mangana maya mange igote minete nga daktari tamanyeti goseta gora marketing still na bakora kurende na bwate nere mirimo yaye agokora nere gakoruka Dr. Lyndon Orato oteneta mangana a maternity services na mangana nda mange as Enyagitari ya Bosongo hospital daktari tigatora so agabo mangana market ama maternity na kyo yairete igono ani jimbiere bani nango chabare konsumo tiemi ondo china ya bange bakare gocha imetingi kiabete umwako nimetiemi tisayarije lakini nembu yare na abantu ndo chembya bagenderete sibona. All right. Igo Obokoreri mbya bora samangana maternity abangina mbatu arumo chanda bagaka motu ara chitangtang aigenda liki daktari Lyndon. Aibuno wikagite igo gatanchi Enyagitari ntete korora Dr. Lyndon na bangi bali ekaro watebire igo nabo kwelekezwa. Bia mono mugenderetie umuroberi noro genderete asebono iga ninga niyo mto Samuel ola yokwanerake iga igoro ya guchakira chitariki 13 gwika chitariki 20 ngikegenderete gatia ndobwate Obokoreri bwa bosa buna mwabere mu gutangasa ndobwate ebintu ebinge bya maiso buna bono ndobwate consultation free consultation iseke gusirende minute nga igokorora Enyagitari uri bosa lakini asichinga kichinyinge ekerokorora umuntu kurukwe consultant igugwaka na shilingi 2000 bono tugwakana igagucha korore bosa naende ako diagnose yani andigiririe omuchando obwate so bwagale agotumie machine machine nere kworokinga amaisao ni chikatara kichiro mboko ngukiboro emekieti chete inki ase machine elia then ekera akorire umanya gota yabono oyo no igwe birore oyo igako enda egwa mariogo ebinto mbike igo bisaligete sa maiso then agwa advice ngonye ndagiro tararia sengenjo daktari nacha kwa ne liba galikoba amarwaire nari tubwate mibere aroro rasengenjo tutabwatie good diet tutaikori ndagirangia tumisetie chinde kwanyora nga amaiso ngusirare asengenjo nga nechindagira gitutaliete chisukari nchiro chiko gere binde byaba chi pressure nchiro chiko chigoro kwanyora nga maiso atwalire problem then tutigarita bwa samaiso taragendera monongo kwanda nendeli bagalinde yo mito Samuel why mwachite ne program yo asana hospital because ntumanye denga iyo pengine abange bararogenga iyo ni asara monto consultation 2000 like mano mwaskira before this almost 1 week 1 week nyora baruire bali gosene 50 asichiri wibere because you are in the world of yebiasara buna tumanyete okonya magima ne biasara egara na daktari ara hakano ali nayo ara hakano why did you choose nga tigatora ara scrap of what's the target abantu baita abange babiri bagutuma tumera bagenda
banyora nga mbabwati bokoreri obwo nyoe nabande ngocha bare Enyagitari banyora mbabwati bokoreri nabantu bande mbaroro babwata omuchando bwa maiso lakini ase nginjo bataigwa access services yanyorekana nga na bari noro naende tayomanyeti gose noro bondo karanga tiga tubeka ora ba free baegwe eye check up torigereria maiso irinde iri tumanyanganaki ekero twari kolonchi gende paka abande baruete chi ward babwate mechande iyo bagaja bagatenga na inche bono ase file yane menterenga nkororunda maiso ngenda gundorwa maiso bosa igento kende Enyagitari ya Bosongo ntobwate igento tokoroka giving back to the community. This is part of that program. Ekero tokorwe bintu bosa iye minute igona intwe ekero kwabere ko kuna gocha na intu ntofaide tenga mbia mono aso gocha kwao to give back to the community. This is one of them ase bidie binge tokora buna bono Bosongo hospital is the only hospital in town maybe ora chonyore ekorwe credit facility kwachire kwarwarigwe kwakanire besanke ikindi kyakuremire ntugu gutarira nga gwikiobera mpaka wakane oise gukwana ne management bia nende tonyore nga no muntu urabe credit worth na bora agende na ende gosibantu ba ombaro bara tebe nga na batogotenenda na buguti ukwagendanga kwana kwakana kibya sikiri ngora paka chiaba. You do that, Daktari? Yeah, we are doing it. Yes? Yeah. Wow, congratulations. Yes. Because asande you will have to pay. In fact, almost half of the money no nyino bugwene abamanyago chaka somoroire. Abande they have died in the hands of those hospitals asengenje yoko lag that money. So heko sana koro asenje bana sarontita heko ubone gedoseni Ndizi TV koro somorobele bwensa kya. Asante sana. That's a milestone. Asa mangana yibirengo byobugwenya. Mbia mona sana oye mto Samuel asogo totebia what was the core value yegentekega mwachagetie yokoligereria bantama. So Daktari on the same anamachuko kwaniranga maiso sijui cataracts sijui nini bono toige kangonga inkikeragere maiso kia ya wenete kororo nonye ninche bunandega aisinga mbiyande kumbe nabana kimbate problem. So tell us tomanya nonye symptomatic whatever symptoms symptoms indarore manyenga gerogende ningwa natandigereri wa maiso the age bono tobeke bya abono expertise ya Daktari yego soera imekaribu sara ndo chibuna kwa bere ko kore program yo chenu ndo chimanzi ko expert ni ngombia so sa maiso na yunya na cataracts ndo bune so maiso na tote bete essentially ni kiungo kiko tokonyo sokora all right and this chinde matuka ya kwanza unatoa toa chisimi smartphone kero montago tuara ndio ikaransa mtechi computer TV ndo bune bibwate itokoroka gelea ikonya kugende gosaria maiso morangora tutalikomanya nikitogote bera mangana ya maiso ina specific kuna ne abantu abagotu so abantu bari batari konyara korora boka all right na warabara kape na maiso agombu ya korora lakini with time kwanyora agende tikosareka utanya komanya asa abantu for example bota morere buna pressure bari bota morere buna yesukari na butisa chinyingo konyara bakonyara burere butokoroka cataract cataract so konyara negento ngente kerabu igake chekia so asa maiso kokiri umuntu buya itoko check chine machine na botokorra buye gento kibwekene ikirabu kabisa ko kabane chairi amabere kabisa ukonyare nabenge gento ketonyiri gochi amaiso all right chiza chinyingo konyara umuntu akogotebi abere kokorra buye lakini ngorangora matkaya akorra nabenga no muri meringara akorra usaro chetu so chiza chinyinge bono gotokwanda go check na botokonyara bogote bintu bitokoroka cataracts sana sana abantu bogote pressure bogote square tokobotebi most of the times talk about akaba check igwa maiso angekero umwaka annual checkups actually a campaign na unyambunda tebe it's part of our corporate social responsibility edibono abarere babere bagocha yago sendo bwensi ore korwisiko na bagocha at least a benefit bagocha kiso nyore part of the annual checkup into to korange kero umwaka inda abantu bakonyeka rafu nandi kendo konyora maroide na mangare ya maiso apart from atagote bagocha na yumonda konyakogota chi infection chiro
chiala jinjiro muntu naroko kote imambiga koboka koigwa koiyagia maiso sana ibintu byokonyora umuntu nitse kinene chiala cyabwate chia maiso tokora sekwanyora ekwende kabeteri so takonyara koigora maiso buchafu ya buchafu getokonyara burabu gusebora yelo agotema koigora tsanjisa tokorora sa abana kinsa kinde agotema korora tari korora buya so most of the times okonyara bwate chi infections sichido koraka chi allergy echi okonyara amariogo na mangara mwana rabasoko konyi gusomuntu monene aranyara kwego akonyeke tachinde umuntu okonyora goteba buna akoiguna gusene ebintu bikira maiso ime so no muchangora maiso ime kende kiyo getara itokoraka dry eye risokonyara ritabwati amachari isa ini tokoraka tears na ndo konyora mariogo naro tokoraka artificial tears umuntu arabasoko konyeka at least abebuya so ma tokotebe spectrum nechi nyingi so chi complaints ya bantu bagotwara nechi nyingi chire ndo nabago chatebe tari konyara koigurira sa maiso ine chindo umuntu ari bagwate dry eyes no bakonyora bokonguno osatebe buna matukayo igura na maiso ndete kunya akobinyimba mindombiro ne binge bira yakonekana in that context lakini na kitoko tekera during such camps ni kwabere kugutwara mukongo bukongo ndo wonsi buno abogocha benefit from the free consultation inda onyare korekana bia mona sana Dr. Lyndon bia mona sana yo Minto Samuel koro Bosongo Hospital Enyagitari achire nkuma ekero tokolete collaboration na Ndizi TV manyete taliga siraisi lakini ekero tokotebanga mete into media aliese wate yo montonga bono toka nororo they tend to believe us so much but rende ba koni family gaiga no nyento kwana weka they have really confirmed na Enyagitari ya Bosongo na ntogendrete in fact ndo chinganto gukoro bya Enyagitari ya Bosongo producer chinse jeito na banyuwete ngechigenda tokona gosuka korende machumurira ningende tenga kwanyorje obyo bonge endo murobelyo yogendrete Enyagitari yo igo yangireire na inche ndara kwana ke no nyetole na barabuga igase studio mwanchumurigeria ende nko inyoringa umurobelyo bwoko kororerwa obolingo lya gose clinic mbogendrete Enyagitari ya Bosongo in fact bwachaga chitariki 13 chumatinyoyo igama tukabera etire waika chitariki 20 chumatinyo gatatu nkyoganyete gose umwanchu murigereria this is a free medical camp igoro ya maiso meta maiso ukore osote mekumia minonye ni chideke ibiriga nigora kumia sobugma bwa ubwensi igobonekera mangana maya achire ekero mwanya walirobo semiobo amangana maya koro Enyagitari ya Bosongo na eto tugo maiga norochega bwa TV yawe producer yana yambekire buya gabo oroche une squeeze back yeri tangaso koro Enyagitari ya Bosongo batoete into Ndizi TV egere tokoretero buyobwo asenchera yobo ikirano igobono clinic ya chagete chitariki 13 wika chitariki 20 gendo ligereriwe anyako bwato mochando okonywa mapema mbate bingana ya free optical consultation chisiringi chiri bwibere litwenge na Brighton na kwananga na boranya ne chiri bwisatu na boranya ne chiri bwibere na boranya ne libwe mona na 500 bono bate banga igo chiko babotambe chiringi chiri bwibere kurende bono tuli chiko chiakana ayo kwenda yani go swabo starabu go chobisiyo Enyagitari omote na chire na roli tangase Ndizi na barandizi enche nimbwato mochando bwa maiso more kango ngokora balege ntoikorwa nga free diagnosis and free checkup twata badaktari ngoto igorera abo ntwasira abo diagnosis na free checkup nchekanya maete free checkup nero diagnosis kolene ngoto igorera marieta yua atotebia senchira yobo ikirano bayigomba tebanga nabo komanwa nabo koruru komanwa kwa maiso baegwe ebirore na endo bweniwe onye naende nabo gutumeke card ya NHIF aigana na sinywake timanyanga igoti inkomanwa during this campaign ngegwe birore na ende ndwali gubosa we can't make card ya NHIF abungo tobeka moro bya korende ango tumekore card ya NHIF egero nyorobo weni obwo nabo ige skuru yabaroki wakura skuru che secondary bagotumeka UPI na edu afya nabarabunko weni wabara yo mito samwe nachi ko totebia sobwa garigoro yengane yiga na inchenye igwerra ni manyanga nkiba minute secondary school students with the UPI and the edu afya
will be treated. Igo bono nyagotagete ayonsi amana yanda mange daktari ngo tutaibari kuruga iga lakini rende gento gokora gumosi gupili mpaka Bosongo Hospital egera nyoro Obokoreri bwebirengo byeiguru. Karibu sana mwanchu murigerere gendera gutubwate chijumbe chaino ngo chirigerere ndasegeke kekirebosyo kolende tigangira niri bageri iga gwikaso yo Minto Samuel totebi igoro ya secondary school students UPI and edu afya na barabona bakuweniwa bia mono edu afya nerere program actually UPI igemineti ya unique persons identifier yani ikine gitambuliso kyo mwana so because mainly ekero bagocha bakuburiunga no bwate UPI yani no bwate gitambuliso unique number ya onero ne unique number ye kobe yemo eyo muntu ibune gitambuliso tegi gutoka ndons so that is why we call it a unique persons identifier so a program ekurwegente ke kuruku edu afya yeah from the Ministry of Education yeah it is education afya yes igonga serikali nkuruerera abana be chiskuru che secondary chibesa gete igoroye gokabe medical cover yabo yes abana babe secondary actually babwate kabe ne kubwa abanta bange actually babwate ekaba tokuruka comprehensive comprehensive manyo mwana bwe skuru na bakwenda Enyagitari ekero tutabwate this medical camp arole consultation alia sayora agendo akane 2000 noro cherende lakini bonere kabwate UPI ya unique persons identifier igakogenda ngonye uburuire buaye buganitie consultant na bao tokumurangilie consultant emorole UPI mwakanire UPI yegana inde umwana abaise anyale ke school na begwakanire ambulance kuru Enyagitari pake school emwira arwaliku umwana oyise gotoka ngabosonga gosinyanza province ngima Enyagitari tayora morole kusura konyi problem yaye UPI yaye na beko molentry flying doctor emorusia emoire Nairobi hospital asinyambunde ntarwali eise koba ng'umwana oyo otwalire problem etarwali ku Kenya UPI yaye no Enyagitari oye Dr. Linto ne kiateka na beko baira anywhere sara arwali na ende mugara ibagaramire for 3 days okurigirirwa abongenya bono gosenga hiro that is Kenya I never knew about this utatiga bono NHIF ya very to reach out to schools, to principals, to teachers egoteba this information so intelligent kere Bosongo ngendo kere all over yes tatiga bono giguchigo depend ngana kieko handled from one hospital to another togende samangana gwaburia Gusii NHIF ngotenenerere ekero obwate cataract na inde obwate igintu tukuruka national scheme ne scheme yanse elibago teba ya mama mboga ya 500 elianse into we accept igogocha obekwe ward yani okorerwa admission then doctorata ikaranze ali kigintu tukuruke pre-authorization ayetomese NHIF nga subati nara uchire abwate problem ya maiso bono nduganiti kumana kibesa ligo liri ukomana motoete ndinganiga please authorize batume report gocha system nga obeira authorized uyo muira tieta umurusi chikataraka igo abu nekero montago cha Enyagitari botambe without this program lakini bono mnege ndata still na manubosa for this program ekerago chichabono iga asenge njupaka kanerwe nijibese chiokomana nchiri besanke gwikatumika dia igendo gyoka ko benefit negendo tukuruka eye check up na free medical consultation na mangana diagnosis kumanya buno Enyagitari atebanga aganta kuga kororekana ikigusi timaidigo sina kuga kurukwa enkenge agandongale gakoba
na kuo so ekeraga diagnose ria roriringa nkarao otebo yo bono tigabe kwime elinde ria akoreki acharuari gwe ekere priority achire. Alright. Yes. Bia mono sana igo diagnose yani consultation, free consultation, diagnosis na eye check up eri igeko babosa igento gigwakanirwa surgical procedure ijitwa igwate bokomana. Alright. Arafu ne medical ntwate bangambale bagucha batuke barwale tamaiso batangane tibintu bindi birore na kende na bako rualigwa na ndagende using the card. Yeah. Arafu glasses chiro bunere nyenkuru NHIF unless ebiro NHIF yao echakirite kiwango ya comprehensive kuchigoro na diora ibirore but otabu ati comprehensive ngonye ne yago chance igugwakana you will have to pay. Mbuya nabongwakana ekero na achire roje free consultation and free diagnosis ngige antangarinde tingakana because na yale chikonyalekana wakanire consultation wakanire diagnosis na ndo wakanire birore one that is better motor musiritie akego for this 1 week monda amanye kwanza Mayetekaro kwa manyire it is very ege koba boronge ege na ebwe committee onyore ubugweni asenchira ebwenerete. Daktari na kwanira igoro ya abaroki wabega bagutumeka edu afya ando erese iribya otototi manya chiskuru I think ni chie serikali chioka es skuru kere secondary school ebwate unique persons identifier na ebi private school. Private schools they also benefit. Okay, that's very good. So mbaba isa ku feeling abali excluded. Ne banga ne private mbamanyete those private schools mbamanyete how to generate these UPIs. That's very excellent. Daktari how often kwanyolera bana bunabayiga go bachire for such a amahitaji ya gocha school batumike this edu afya Wananya to kuana nero, but most of them bara yetumeka. Actually, abana barumba benefit ya bange. Actually, nota limangana ya maiso kabna to kuana ya medical camp. Pana mbaro ba chiro konyoro mwana arwarete skuru arwarete bobe bakano aga neti no operation. Baro bago chambaro pansa bago chambaka bwate malaria munyali bere bobe kabisa konyoro bakano aga neti no kobe ku ICU. Ande edu afya UPI na bakonyaro komokono baka osoka ko Enyagitari without paying anything. Okay, so nataka tabuna Nyamira nyebekai ambale wote comprehensive cover na wo benefit mono. Lakini from na wetu abeto korekerenga kie na echi ward imichinza chinyinge abange babwate amarwaire including aya maiso baro mpaka na baro banyara nyare kokonyeka from this aspect. Biamana sana Dr. Lyndon. Ngo chando onte bigoro, what is the difference between a diagnosis and the free checkup? Toke yukorwa sekenya Enyagitari ali to differentiate these two words. Ntutomanya denga checkup nero whatever. But allow me inso mechi comment chachire bono mambe mwanchumuronye mbono goswa atole na Enyagitari tole na bateneneri korwa Enyagitari ya Bosongo hospital ya Chirenkuma ime na isiko yorongorwa Gusii ngano okonyora Obokoreri bubirango byigoro no kogenda chibesa na chikole monya kwa bwenire ekero bwatetie protocol ekero bwatetie due process na Enyagitari na bagusi borogendo liye besa endo baretere ngayora nyora magana ya mayayigo mwanchumuligereria onye tali Bosongo hospital ende ngaikwaro cha kumanyera onye tali Ndizi TV morobelio bwensa kyabana mambia ekero togendete kuna gosemenia senchera yobekirano muhesh mama yao Diodi agoteba no alime asomorobelio morning twini agoteba blessed day ahead agoteba natu anchita asante sana Justin Tongi agoteba good morning akabeka alama yo bwanchane alia agoteba niko ndani from Doha Qatar asante sana asogo toligere Jones Misiani agoteba bwakire na umugwita belia maigaye bwakire bia agoteba inchen Jones Misiani igoro ya mariogo na tumetuguche isiko kugore liogo ninki naende mwatebire morigo tuma oyagotanga na tumetu I don't know na x-ray ingakana na sikigo serende oyolenda otebire Jones Misiani na umokumwerelenga na tumetue isiko Teresa Kemto
agoteba good morning Sister Sarah, Brighton and the doctors, ongera kwa hospitali yetu ya Bosongo. Mimi nilihamisha kadi yangu huko nikiwa nyumbani naenda mara moja, lakini nilifurahi huduma yao sana. Oya ako bakirori akwenekianga Obokoreri akonyora kurwa Enyagitari ya Bosongo ngoboro bwebirengo byeigora. Asante sana Teresa Kemto oyo niga gutuke county ya Murang'a, lakini akarachira iga Bosongo Obokoreri niga kubanyora chinsemo chia Bosongo. Justin Tongi agoteba tafadhali inapatikana wapi hiyo Bosongo Hospital? Utajibiwa amo nabageni baitugaiga ase studio. Alimu atumire weterese namba yesimi eyo iregorabwa ase TV yao. Ndoche nara whatever. Hello Ndizi TV gaki kwa ni Sara maiga mange konyora tuamo Misiri sana. Esho ya ino na Brighton ni mambo yote. Oyo mwaka Jackson makoli korwage sima. Na wote na konyega ndo mutimoko. Mbona na achire mwaka korwage sima. Asante sana na inche kwenye na ako Misiri ama iga mange. Asante nara whatever. Hello Ndizi TV. I'm tuned in right now. Niko ya mboka bwakia. Oyo ni mburago teba. Agoteba tuko pamoja kama kawaida. Oyo na Rogo Chris. Agoteba hello Sara Nyarangi Ontita, Daktari Orato ama na marketing manager Ombati wakirewia na otoramo sogo tegerera igoro y'Obokoreri bwa Bosongo Hospital ime ya Kisii County oyo na Rogo Kurubogusero Raganga. Evelyn Bikorokoro chinsemo cha suswa mweza ser Erego chiali naro ko kero kwenda chinsemo cha Nairobi. Agoteba heko sana kwa Ombati, kwa Daktari Orato, kwa Sara Ontita na Ndizi TV yote pamoja na Bosongo Hospital. Wabarikiwe sana. Hiyo ni kazi nzuri na Mungu awabariki. Pia mono sana Evelyn kwa chinsemo cha suswa. Geoffrey Onyancha kwa South Mugirango agontebi nere no Enyagitari to olisha bikireto na mbema kwa chinsemo cha South Mugirango. Agoteba I'm saying hello to my colleague Dr. Lindo Norato na Ombati wakire ase studio niko na nyinyi. Asante sana hapo kwa Catalax daktari ameeleza vizuri, that is it. Kaneno Enyagitari kwa Nduru level 4 ama level 5 hospital kwa South Mugirango. Lydia Mora nera goteba niko ndani hadi mwisho na enjoy sana services za Bosongo. Mukimaliza mimi huyo mpaka Bosongo. Asante sana baba Lydia. Karibu. Ekina kekerenga twabwatega iga ase morobelio bwechinsi chiga chabano mambe chidekana meronge enene ibere igoro echinsa isato chimambe yabano egotobate chidagika 15 na isato I think so egara tokoro morobelia senchira yabene timeti Ombati Samuel okwiranelio yo oboli ali Facebook tokora nenere nali torasuke bosio monto na bara aboli atebenga yani nkibatangiranelio natebo maene osena gitumuiranirie yakoro kwa Jones Misiani bono NHIF ntuateba nga ebiwango mbirobire se NHIF neke wangi kio kiaye maybe ekere kiwango amariogo naro NHIF tatenine na ende kero muntu atumiru Enyagitari nkomo goso muntu ulio leseke se pharmacy nkomwere sali bya kabisa nga iliogiri ndiro lakini ntogukwa unless you pay asengenjo ndirise agreement ya NHIF they go cover so that is the only rare case where a patient is sent out oyo ndobolia nganga ibosongere ntuateba okora igacha nyuma etuateba ngire Kisii Migori Kisumu Junction Road agwo oligerio okobe kero kuri Bosongo no okora Bosongo Enyagitari na ende Enyagitari ene sana services chinde njire tutakwana bono ntobwate dental ntobwate dental buango iga maybe next month na roche doctor atungona ku interview barabantalia nurses ba oncology bono gwanzira next month abantu bali ba chemotherapy you stay yomoko genda tambe nga mwachire Kisumu mwachire Chirifaro inchwe Bosongo Enyagitari baro bali tuate babalieta masoma iseine bataigo patisha babarore babakore services yicho ntokore cancer tests
pesenge njo tutaite gochaka kurunse. Then we build as we go up. Yeah. It is about the cervical cancer month. Yes. Did you give the free medical camp abantu bakaba check to daktari? As a cervical cancer, actually, a program to what they and ready yoke. Alright. What you're doing to our MCH unit, Yeah. among in or above 21 years, or your organic, so you're targeted. Most times we offer the services and we offer there for free. Daktari, ukisema MCH unit. Oh yes. Hatutaelewa. MCH unit, mother child health. Alright. Okay. Once people in Kerkina take over chemo, we go among in the Wednesday as long as a reproductive age. Ranya Reconyoro, one of Sunday Wednesday, Navagocha. Yeah, got it. And I check cervical cancer. Alright. You're gonna engine a togenda, it can be checked. You can be checked. Okay. Asante. MCH, mother and child health. Asante sana nalio kukibeka byigo twa manyenu metu mwana na mangana ye Enyagitari ali. Lakini commentary seri swali ya Jones. Yes. Na twateba marioga ya NHIF tari mundu mo yara boti na kinko akanire kadi tari gonko. Gatobi kebuna NHIF actually ngoka beri tokoroka basic really essential medicines. Okay. Sako so Enyagitari ogwato buroire ogwate ngokororore gosobote pneumonia sobo kongondo wansi diarrhea typhoid. Ariare basic case World Health Organization amarioga yons pinare covered. Nande kokonyi Enyagitari na kokwego. Nerio konyora ryo gwato buroire borobo konwake. Yes, yes. No inunkorora more mundo diarware tebobe chindo no mumdu agotaka no kogenda India okonyeka. Ntorigo tabune kade ko garamia keregen. At least also even to be basic yons na be konyara ko garamia okonyara gwatumira isiko. Konyane ryogo maybe a bit more specialist care na ryo commentary kurugoro okonyara bono gotebu wakanire. Mente na inchibona na babwatire igo inchibono mba menta kebuna narra oyo minto Jones oyo minto mbati otebirenga na boko ike pharmacy ya Enyagitari onyore ryoge kero kende ndiro lakini kadi ya NHIF na daktari atebire mariogo nara etari kogaramia. We have experienced that. Njena question thing aki why do I have to pay again NHIF way? Wakati ya mariogo naro akogarameka ne kadi. Lakini elibono kusonyo gwatume tuisiko iseida ryoge lindia lengo ase pharmacy na ende kadi osonye lia lengo kadi yale kogaramia. I believe nganyo tume tuisiko igoli ryoge lindia lengo by chance buneli watanga in case na vile walira abole in case lakini ndi kubora chinga gichinke sana. That's when otomuisiko oligore kero kende na kadi yali kugaramia osana yali kugaramia ndialengo at that time bindo elio na bokonyo ali eliro basade ne anto baro twabeira abange ono kayanga malio gatumikire mono na bego stock wikere eyende gegochera. So I thinking a Jones Jones Yuminto umeweza kuelewa na x-ray nate wetana kanirete so umeweza kuelewa nafikiri. Tete ko explain x-ray. Yes. Ekero gwachire Enyagitari. Litangane guna bono tutebe mbono gwacha for the first time. First x-ray igoko free. Then x-ray chiko bwatia na chio gwakanera. Alright. Yeah. Okay. So ngonye kwa beire ko gwacha and maybe you benefited. Ekero gwachite tangani bono ibibinde na bugwakanira. Yeah. So x-ray you have to pay for them. You have to pay, yes. Asante mbia mano I think ndende twamwekire buronge mbija kwiraneria muntu naburi kuburi konde once kabicha kubwatali chibi in any way na botoko mubeka buronge. Asinini na ende mbeke igoro yeliogo eliogo normally ekero lia misiringa it is out of stock. Normally na ende ngobalire covered bunu Enyagitari ateba. Ngonye kwa igore irukogendanka igogotebe kukwirana gwalichira wacha kwa piki. So nto igotiga pipipinga diogo ndio bono genda na botogo tebigenda maybe oche mambio smambiende ocho. That is ekere liogori edire buna no energy nyini ngango era chinde kwa maya ko yeka. Asante daktari. Diagnosis and free checkup. Okay. So una twate barili actually umeta na magia tunayo kutumia kinza chindo tutari kumanya mna kunya beka pia. So we talk about free checkup. Actually diagnosis is just a part in the process.
itoko taba diagnosis eminenti no kori yumuraira go sonya gitari otete kwanza kuyigu kwanza story yae na kiyigwete abanyara gwacho nyagitari gutara gusuno monche gwacho gutare lakini onye gwacho singe njorwarete ogwacho kwanza gwataba bokomki ogwate toko yigu matukarenga gwatwarira bokomwobo arafu to ma kori to kora physical examination iko go check ete matuka banta bange bagotara ko nyagitari agachatwa kandige rigo saga eta ta kutankuneti no acha kiko sinindwarete bona itoko karanto wate mito kora kachiste skutana to kora kagabi that's a part of the things to go to me tools here physical examination to go check onye nendo go complain to akunende you to check na kiere kayoko yugo bororo nyana matumwa muleka nyana matona woto go check ya maison to wate mito katonometry specialized service chire gari said during this camp woto go check ya maisoime aboto ko beke ndo kira to ka endoscopy to ko ruta mache go chie risoime banyara korora go chimaga gari na kirire korora okay asa bantu bero bote pressure bari bote borere besukari njiro konyora maga gari eriso yanse bichenchenga njigete gabo so naboto konyara ko check that is part of the physical examination igwa kore ibono kurugabu na ibono okora investigations test munabona jone sa chitaga agatumu x-ray for example ine part ye process yo kugotoma irindo onyore diagnosis diagnosis rego tabe diagnosis emineti urwere kibono tokagete twanyora uro bitwanyorire so mubero at that time so that is what a diagnosis emineti lakini process yonsi ipi iyo nene process ko history physical examination nene ko check up so regularly yo montago chenyagitari abogo chatwe senge njote tako check muberone na kiore ngakiore tari necessary buno orwarete at that time lakini ote tuko chako check na kimuberore ndiyo goche visit ne to ko check up okay lakini what we do kirito ko arrive bigwa korire nere ko diagnosis one mete bona nkitwanyorire bona what's the problem boko nkibono bwa diagnosis thank you daktari tumeze sema njumule na kwa nyorire that way and yamajigo confuse ya kenje my this is the same name ulenda to amanyirenga check up no taruar na boko enda daktari kara mulika ngumara bintu byanenda ambiyande barigere libanyorenga somehow amara ona what problem bagote itwanyore kire ntumbi yakire gento kiriga that's a check up one after the check up bamanyire konyoranga wame diagnose kwamba uko na shida fulani bia mana sana daktari asogotobekere iyo senchira yo wekerano asanga nche birone chinga kindo chenga chise chite chigendere kwenda to what chideke sana na isato chioka unless a producer etomente but I doubt lakini na ariko sabanga atomente na nchi deka ibere chioka kolende minto Samuel kwa beira segeti for some time now yes how do you reach out onyara kumanyekani Bosongo mono ora tigandizia ni medena ero chagarata yabano bunaga this the method I use which other method you go tumeka no monto marketing do you play a big role gocha gutara na ndichinse monchire chiechi monto naru mate kisumwa cha go say you are focusing Gusii region how do you do bia mono bono iga asenginju services ya Bosongo chia expanded na ende services nchiroto bwate chitaigotoka these other parts buna bono nkogenda ande nagenda Migori nagenda Mbita nagenda Sindo nagenda Bukuria Maria as these services chitaigotoka kind of we have become a referral all right chinyagitari chiri chinke na bujigo tutomera barwire gocha babo Dr. Rato bacha kubaligirira njira ere elaborate monengale kubwabu na bakuligirira gwari so ekwambo lingango richanda utingo enda tambe sana kando na Ndizi TV all right asenginjo Ndizi TV nkwoigu yangikiri paka naruko iyo bono buna inkaranzita umuntu naruko gandoche igo media ngongirira tambe sana to make sure nga I'm reaching out with this program and the other programs na services chinyagitari kogenda nda tambe sana igendo kende ekera abanyarwire bare nyagitari yari nko batarirande all right one-on-one consultation kubabuli even their feelings na kimbia kwa koreirwe na ki kwaragirite bia banga feedback bochenu nga kiuro chembia bule abuma egasi moko genda mache na libirera guse ubwo gwatigite gwesibia senginja kendete so
yamanya gutoka nga out of gukora mangana yo. I'm doing what we call internal marketing. Abande kero na babuli bate ba Dr. Rato muyo mwana muya ugankorera iga na indiri na chite naenda kangwenia na mubuli urochaye buna urata kuna okorera biyeyo raenda uchisikabu nonyoro muntu urwale tomatebi naletire buno uri orairari nori ninje nabatebi bagacha. Yeah? Yes. So we reach out even through these patients. We send them to bring other patients. Yes. Ekero banyore nga services tokuba nechingia. So na areas gwateba areas tindigo specify nga inara linko genda. Okay. Yes. Ase anga ndobwate catchment area. Ase ngenjolenda nga approximate buna gwake beka nga to ukia tambe bono bali yange bono bali bugetutu bali bonchali bali sauti mugirango ubasi bumachoge echichia mata they can come nyemba bali guchirogoro abande mbaroro bali Enyagitari kitabu at the services. We get them nabo bagocha tuabarwalia naende tuhakikisha nga bagwenire bagendanga. Abanyorero Obokongo buna ligo ikakubatebia tubatebi nga uruchi turagubwa tukogende singinjo kuna kobera naro mbusa bwese konyora uburuire bondema uragenda uruchi no gendo rosie besolete no bwato umwana no bwato mugako muamatekiura urache atuhakikishire nwakane ugogo cha nabantu bali turoche nga ba confirmary na ende they look genuine. Ntanaro kuri ryorore unare genuine aba bande bachire saying I don't want to lying bonds to aire they have come back. At the people to avoid bagenda pi na ende yangalimu nachikuba bwati. But that's not good asabali baokorabo. Abande bata makuru Enyagitari. My able doctor is here. Bata makuru Enyagitari muntu chicha uruwaligwa oteba igabuli no bakalenka babikira umuchango umwana one Nairobi ali nacha tumechibesa ani oibule chinguru cyabeire una gokemba nga abantu abuna bali bisiga onyora umwanya utama bona ekero Enyagitari yagucha gwete round ali akonyora nga umurwairo olenganga yale security ngiye bawuchi koligiri CCTV barabuna sensera ukire. No, those are some of the challenges we are getting. You are going through. As much as moko give back to the society, na warabu nkotumeka bareri bageri bobe asenchereta bweneleti, but we praying anyo monto wanchira watainga na kioro chito kwa griri bawocha kubuta na ye ikirani mwancho muligereria akana chibesa. Out of the few, can you confirm nga bairani ri chibesa asebali mwara bwatokire? Yes. Mbaro bolia gotebanga kiro mutienyi ndabe nkoleta chingana ate. Yani chinganiga kiro mutienyi bakachibesa ichaire. Ngonye totebe uchire na for example uchire na 20,000. Nche akabia sarango kora gose kagasikane ikaranya nchire konyora chisiringi chiri buinyenye kiro mutinyi na ena boko nyorochire wakanire na endole talisiti yote yonge njiribu na mwantebet lisiti yeli gabono chiatigara chiri buisana ese tuchioka echio ninchendete kwa nyorochire. Collect lisiti physically is the only mode of payment gose na baba wakana through lipa na M-Pesa through M-Pesa. They can pay, but it's better saying in your transactions it is better kera kanire ochicha bwasa teninga chibesa na atoma uchiabu na chire receipt saying in your gocha kobeko mu accountant ya run down ngandi gwa tometene gasienko we need to stop there. But Daktari, how do you make sure a relationship chia Enyagitari and the abarwaire munaendana sawa umeta boroire mbabwate okay gosino boroire mekononero emenge mondora bawo korama nabo atali kuigwera nguru and you are the person you come over when but now we understand them. How do you make sure a relationship
junaye mwanya bantu mutara wate kwanza ngwambe tete sindani bobe tingo tageti nande nayo wenere tagokoraki kumorwalia. How do you make sure nga relationship ngobere reinstated relationship ngogenderere biya despite challenges? Again take tanga nisnaete kuinyera una banyagitari mete nyambune ere ari marketing is a marketer lakini I envy his work kasi ya ene nkongo kyagara ko marketing nyagitari tenga ko marketing no mogati ko sebinto bi ko kyagara again you are dealing with people's lives nisnaete kuinyera the back of the mind. Ede wono no ya ko market business model ya healthcare tegweka ni ya bintu bindi ya ko market kyagara again totete n'abantu bari barese society babwata bokongo banyare gukonyeka kyagara uranyora umuntu nabwata bokongo lakini atanye go nyagitari konyeka but me say this wari riko abori iriko taba the first thing tonate kuinyera unabanyagitari na the training yetu na benete ko by go through iriko kunyera umuntu yo go deal nere kwanza mwanya bantu that is the first baseline ero umuntu bifabe no murwaire sawa rafike ndokende next diribono ryarwarete tachindo konyera umuntu nabara orarose umuntu raranyora bwato burayire oyigwete bobe orochi nabenga abantu bari kokonya nze chitogote mo understand from that level noko kwana naye toteme alafu nani ko involve the family nyagitari ya Bosongo one of those hospital konyora ko nyagitari ko involve the family members konyora at least omuntu oyo mo gosibabere bagocha bare allowed kobera naye all through so that at least mo bwato bokongo nonyo morali kaigwete bobe at least abo konyara go consult and the family and the relatives at least monyare ko korana kimora konyo morai during that moment ngatari konyara kuimanya at that point kagara no takurwara monya tari konyara no tai maiti osonyora wansire kurwana ibintu bunebi techi ya maria gonaro muntara ego atisa kanyeke tomokonya out of that state then kuruga butoma konyara komokonya. Asante Dr. Lyndon Musa Omarengaya koro matongo SDA bocho gembo ikoba road agotabana sekie kero muroire. I think this is general terengeti go sebono Bosongo wosenyagitari but agotabana sekie kero muroire ale turenyagitari kolende tawena asokiwe atarawena lakini inwe nigo muganeti chinsa amanye gosoka na ende tagweneti. I think aminetinga chinsa njiro murura wena tasoke kwanyoranga chinyagitari ne bwata machika ngansa gete na chikero kendo muroira gosoka ono yatete kumanya nasi kionyo murura tagweneti she or he has a right to gosoka anytime. I think na wanda na bako akoboli go Musa. Okay, Musa this word area patient babwate rights yao na muntu nabara chinyagitari no gatara iguna tara buena na wate right yogo te abatete kobera nyagitari anymore. In that context ne advice ne rora egote bigu ono na toroche toraba buya ekionye bado gotete koenda maybe ne gentongero tete kubwati go sina sanga otete koenda asna rora saino tebe kwa tebe buya igentoga neti toraba buya lakini kwa tete koenda na bogo sign again. So patient rights nchiro na exist chiro oso murari yotari konyara kwemanya most times anje na kitako tebe bona otokorangire the family members watch around and never sign on your behalf kigaro ntinze cyayo tori konyara kwemanya buyayo lakini kobe kunyagitari against your wish tari gento kinande gukorekana kereke. All right mbia sana Musa Ongare na arode li kuboli kwao bali mwensi mwatoma Samson Oroswa koro gembo machoge anawasalimia sana ni ndoche Maria Ugao kurajise macha family bank no akobera ali agoteba nabaroche daktari na oyo mintombati ni ndoche Lydia Mora nere kurajise mecho abagoteba no bale Divina Mora koro Homa Bay. Asante sana na arode ujumbe yao agoteba ngano tubwate tibya wetera online daktari asalimike pamoja na mwenzetu Ombati mbiamono na mwensi bali mwatumire chi ujumbe aselibwa tingonyara guchirire lichonsi kolende ngwa kangambi yamono kwa niaba y'Gitaseni kya Ndizi TV tuachirorire kuri nasengencho yebirone chingaki. We have to end it here mbiamana sego cha studio kolende your parting shot briefly chisekende meronge tatucho please. Yes biamono aseli swali riri tangane kwambole tinga wai Bosongo Bosongo ne bwate doctors brother ntobwate panel of doctors to bali ali roundabout ya capital bakiandikiwa Bosongo kiandikiwa so ntobwate abanyagitari balia ntoli gochikona go struggle mono kuliyenga murwire ukirana butakire koro n'umunyagitari gete tuchigwa outsource igo tugwaka is just a telephone call away umunyagitari uchicha oro murwire ulia na inde kando ninyagitari ilia ntobwate munyagitari na kwana renal ntobwate dialysis nyagitari itende nerere
matari next to us ere gudiri na mangana dialysis yoka gusibigwe chinyigo. Alright. Yeah. So those are our sister our hospitals to kubwatirana igongonye nabo mbaro bagocha banyonga murwire baletete tayo Bosongo. Okay. Ekero to kuri record twanyora ya dialysis yagenda ndugorale gose uchire korore consultant na inde kero ba kwenda koraji consultant we normally give free transport igari nero igukuira ya kwaro umunyagitari na inde kuira nigwo ngoin dialysis igukuira paka dialysis na inde kuira nigwo ewo biamona sana mbati obiyo bonge boli Bosongo hospital ango kware gukwania nse ye second yemo ngena daktari na parting shot ko producer ngongi therapy. Time is up. Umuntu nale tomenyete komo unzibere tiesa nyone gisogisi mbegete chindabu you are looking good nyone gisogisi mbegete umongi none Victoria mora Nyambunde n'abana bane bonsi ase bali abande mtoli na baragu abande bono ba besabagire nkweligere bakale bonsi nabakwaniri na unde bwensi undigirire ti customer kya Bosongo n'abantu bayito bonsi kurunka n'abatebiri mbiamono na inde. Karibu sana Bosongo. Asante Samuel Ombati. Daktari, your parting shot, greetings. Again, tonda tebe bono, chagare camp again ready. Komi na isato, ka tariki 20 next week Monday, camp again ready ga Bosongo. Onde bwensi wate kate na watu bokungwa maiso Bosongo gotete tuko check kutoa maiso generally. Are very welcome. Ache, are free consultation, free optical check-up na wako check kurugabu. Nikaganete birore na bara ara gusonye kaganete maryogo nyinyi infections na bakonyara ukonyeka se kwanya abantu cyangwa abantu kurunka kabosi umete mbake bararanye barigire kinze ije abandi bogonde bakwenda bune muri yature lakini byangwa nikero muntu n'abanyitari bonski basani bane bonski nabakwandi biamono sana biamana sokonyora chingaki next time don't come late tochito chake torosegente ke buna kibwenera but I think alito akwanire nkagerete nga umwanchumurigero nyabwatire bya na inde mbagendera kuri Obokoreri Enyagitari ya Bosongo to kangambia mano kirage mu wiko bakwani bataisara nyarangi ontita Brighton Makoli Joshua Uta babaira maiga mange na Ndizi yonsi mwanchumurigero to wakangambia mano watu bwatya kuro 12 wikabona cyabuto kirange kideka isano inse chinsa isato chimambe ya lero to wakangambia mano na inde gendera ko bemeya Ndizi TV nero once Gusii twalengana yo mito Samuel Ombati Head of Marketing Enyagitari ya Bosongo Dr. Lyndon Orato konero teltamangana maternity services ne bintu binde binge to wakangambia mana sengencho watu bwatire ari mwansi mwana kyangu morobeli kiranira senchere obekiranu mono producer anakora kwa Joshua Uta mbia mono sana so kotomenta chidagika nonye twanyoriru to wakangambia mono kirage oyo minto Brighton Makoli nero toko banere asomorobeli bwensa kya kirali tukule Jumatatu weika Ijuma na bali mwansi mwangaregania senchere ya bene ngichokwanya no mutimo konde ngwakangambia mono kirage na nditogendera kubwatira na senchere yobekirano weka chinga kichinde naende ncheni gongoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Yeah, mano. Asante.